Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat man banta kerina. Ngataken bujur kita man Tuhan, seh ka kita i bas berngi si peempatken i bas Pekan Penatalayanenta tahun 2021. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, si Mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man baNdu. Erkiteken igejapken kami kegeluhen kami enda bekas pemereNdu, bekas pemasu-masuNdu kap ku tengah-tengah kegeluhen kami. E maka bujur Tuhan, i bas perbahanenNdu si mbelin man kami. Ajari kami segelahna i bas kerina dampar kegeluhen kami, tetap kami ngasup ngataken bujur man baNdu saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, ate kami lako ndengkehken kerna Kata Tuhan, ngerana dage Kam nandangi kami kerina, sebab kami enggo sikap guna ngalokensa, enggo sikap guna ndalankensa, bage pe guna meritakensa i tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu kami, Tuhan, gelah Kata Tuhan i bas wari si sendah turah erbuah i bas kinata kegeluhen kami. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas berngi si peempatken enda, ibuat i bas Pengerana 3 ayat 11 seh 15, bagenda kerna Kata Dibata. Ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ia nge si mereken man banta kerincuhen, lako meteh warinta si pepagi. Tapi la pernah iberekenNa man banta kepuasen, lako ngertiken perbahanenNa. Kueteh maka la lit si terulin man banta sakatan ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta, kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap, seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo mejadi, Dibata nge si njadikensa, kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata, kekelengen Tuhan. Adina si pepayo bahan renungenta i bas wari enda, rikutken tema si seh man banta, paksa si payo. Tentuna i bas hal enda ngajari kita guna banci ngenen situasi, keadaan kegeluhenta, bage pe lajar kita uga nge enda carana gelah ngasup kita ngataken bujur man Tuhan i bas situasi ntah pe keadaan si terjadi bas geluhta enda. Adina si nen rikutken tema si seh man banta enda, kekelengen Tuhan, ternyata i bas ndalani kegeluhen enda, rikutken bagi kai nina Pengerana, kerina lit paksana, kerina lit waktuna. Maka nina lit paksa ngerdangken bernih, lit paksa ngeruahi, lit paksa pepalem, lit paksa majekken, lit paksa erceda ate, lit paksa ermeriah ukur, paksa ndele, bage pe paksa landek meriah. Ertina kekelengen Tuhan i bas ndalani kegeluhen enda rikutken penggejapenta, bage pe kai si dalani kita sedekah enda. Tentu labo lit kegeluhen manusia senang si lalap. Uga pe kecibal kegeluhenna, labo mungkin ia senang si lalap, atau mungkin jadi ntah aru tena lalap, labo. Tapi kerina kekelengen Tuhan pegancih-gancih reh ku tengah-tengah kegeluhenna. Ngatakensa maka, kerina lit paksa-paksana i bas kegeluhenta. Lit paksa ndele ate, lit paksa ermeriah ukur, lit paksa erceda ate, lit ka paksa gembira, lit paksa nuan, lit paksa rani. Ertina, pegancih-gancih kerina berputar, terjadi, reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Tapi i bas wari si sendah ipersingeti kita, maka paksa Tuhan em si payona. Kai si ilakuken Tuhan nandangi kita, sebuah ketetapen si ibereken Tuhan nandangi kita, em sebuah paksa si payo. Dan e adalah banci mereken man banta pengertin. Maka i bas paksa si payo e, uga nge ndai kita berserah, bersyukur, ndalani kegeluhenta nandangi Tuhan. Kai ndai si ikataken i bas Pengerana 3 ayat 11 seh 15, kekelengen Tuhan ibagi kami jadi telu bagin. Si pemena lebe e mekap, ia nge si mereken kai pe i bas paksa si payo. Ertina kekelengen Tuhan, waktu ntah pe keadaan, situasi i tengah-tengah kegeluhenta, enda pemere Dibata. Enda kerina la lepas arah campur tangan Tuhan. Enda kerina erkiteken pemasu-masunna. E maka uga carana gelah kita banci, ya, dalani kerina waktu enda, uga carana gelah kita banci bersyukur, berserah nandangi Tuhan, tentu harus sinen maka kerina si jadi bas kegeluhenta enda, em si payona iakap Dibata. Bahkan ikataken Pengerana ndai, bicara lit pe kerincuhen bas kita, ntah pe lit pe sura-sura i bas kita, guna banci erbahan si ah, guna banci erbahan si e, atau man ras minem ngenanami keriahen si lit bas kita e, e pe pemere Dibata. Ertina kemampuan untuk menikmati hidup situhuna e pe pemere Dibata. Bukan hanya sekedar keadaan, situasi bagi ning kami ndai, tapi gegeh, kemampuan, kengasupen guna ndalani wari-wari enda pe situhuna pemere Dibata. E maka, ngataken bujur kita man Tuhan bahwa kerina si terjadi bas kegeluhenta, bahkan i bas paksa-paksa si terjadi bas kegeluhenta enda, kerina enggo rikutken sura-sura Tuhan, ras e si payona akap Dibata jadi i bas kita. Si peduaken kekelengen Tuhan, engkai maka bage nina ndai i bas Pengerana, gelahna ietehna erkemalangen man Dibata. Ertina kekelengen Tuhan, adi enggo sipahami maka kerina si jadi bas kegeluhenta enda rehna i bas Dibata nari. Setiap waktu si terjadi bas kegeluhenta, Dibata si ngaturkensa, bahkan kemampuan, gegeh, kengasupen guna menikmati kegeluhen enda pe rehna i bas Dibata nari, gelah uga, gelah lajar kita malang nandangi Ia. Gelah uga, gelah mpegegehi kinitekenta. Gelah uga, gelah la hanya kita berharap bersandar man pemetehta, tapi gelah kita malang lajar man baNa. Katakenna ndai i jenda, maka lit pemahamen i bas kita, labo tertambahi kita sitik pe, ntah labo terkurangi kita sitik pe, kai si ibahan Dibata e i bas kegeluhenta. Gelah kai? Gelah kita lajar malang man baNa. Berarti kekelengen Tuhan i bas enda, kai pe si terjadi bas kegeluhenta enda, labo erkiteken gegehta, labo erkiteken kengasupenta, labo erkiteken beluhta, labo erkiteken kita gegehta saja ngenca lang. Tapi i bas kerina si terjadi bas geluhta enda, iajari kita gelah lajar malang nandangi Dibata. Bage pe si terakhir kekelengen Tuhan, adi kami ngenensa si bagin si peteluken e mekap ketetapen i bas Dibata nari. Bahwa segala sesuatu yang terjadi dalam hidup kita adalah sebuah ketetapan yang datangnya dari Tuhan. Nggeluh ntah mate kita, e sebuah ketetapen si ibereken Dibata. E maka ula aru ateta i bas ndalani kegeluhenta. Tapi ketika kita ndalani kegeluhen enda, litlah siban gelemenna, litlah siban kata Dibata ringan i bas kita. Alu bage kekelengen Tuhan, la terlalu aru ateta menghadapi setiap persoalan si reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Lit mis siban tampukna. Ya, enggo lit bukuna i bas kegeluhenta, enggo lit tampukna bahwa Tuhan tidak akan memberikan kekuatan bagi kita melebihi apa yang ada dalam diri kita. Tapi uga carana gelah kita nggeluh bersyukur, ermalang man Tuhan, erkemalangen man Dibata, alu bage sigejapken keleng ate Tuhan. Aminna e sebuah ketetapen bagi kai nai pengerana ndai, si jadi genduari, si jadi pagi, ntah pe si jadi nai, kerina e Dibata njadikensa, ras kerina e menjadi sebuah ketetapan yang datangnya dari Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, adina sinen ndai i bas bahan ogenta, 2 Petrus 3 ayat 8 seh ayat 9 i jenda ikatakenna, "Tapi o teman-temanku si kukelengi, ola kam lupa si sada enda, i bas Tuhan, sada wari bali kap 1000 tahun, janah 1000 tahun bali ras sada wari. Tuhan la kap melet ngelakoken kai si enggo ipadankenNa. Bagi lit kalak si erpengakap bage, tapi sabar Ia nandangi kam, sebab la atena sekalak pe ikernepken, tapi gelah kerina min jera i bas dosa-dosana nari." Kai si ikataken Petrus i jenda kekelengen Tuhan? Ngingetken man banta, maka situhuna Allah bisa membuat segala sesuatu menjadi mungkin. Bas Tuhan kerina banci jadi. Tapi engkai maka tempa nina ndai i jenda lit kalak erpengakap melet kal padan Tuhan e, atau tempa melet kal kai si ilakoken Tuhan man bana, lit ka si erpengakap bage nina. Enda kerina erkiteken kesabaren Tuhan nandangi manusia. Enda kerina erkiteken keleng ate Tuhan nandangi manusia, gelah ola lit sekalak pe ikernepken erkiteken dosana, tapi Tuhan sabar nimai kita guna banci reh nandangi Ia. Jadi kekelengen Tuhan, adina Petrus ndai ningetkensa, sada wari e bali ras 1000 tahun, janah 1000 tahun e bali ras sada wari. Ertina kekelengen Tuhan, i bas Tuhan kai pe banci jadi. Adi enggo bage nina Tuhan, pasti banci jadi. Tapi engkai maka tempa-tempa melet siakap rencana Tuhan i bas kita? Tempa-tempa melet siakap perbahanenna, bage min banna, bage min banna, minggu dung min ndai kerina bage, ninta tempa. Tapi kekelengen Tuhan, gelah kaina jenda, gelah lajar kita malang man bana. Pengerana pe enggo datna, bahwa kai si terjadi bas kegeluhenta enda, gelah lajar malang man bana. Petrus pe ngatakensa, gelahna ieteh kita reh nandangi Tuhan, sebab Tuhan e sabar nimai kita, gelah ola kernep kita erkiteken dosa ras pelanggarenta. E maka i bas berngi si peempatken, i bas pekan penatalayanenta i bas wari enda, mari sipemena, sipegegehi man banta i bas kita erkemalangen nandangi Tuhan. La hanya mengakui Tuhan itu ada dalam hidup kita, tapi uga carana gelah kita bersyukur, bergantung man Tuhan, memahami bahwa setiap rencana Tuhan baik adanya dalam hidup kita. Sebab sipeduaken kekelengen Tuhan, paksa Tuhan, em paksa si payo. Piga-piga lagu si lit, si mungkin ka pe jadi sebuah favorit nandangi kita akhir-akhir enda i bas sebuah lagu rohani. Waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik. Ya, la sieteh, bahkan i bas kesulitan seberat apapun, i bas si la terukuri kita e, bereken Tuhan dalan, berekenNa gegeh. Karena apa? Labo bas waktuta, tapi bas waktu Tuhan, semua pasti icidahkenNa. E maka, mari, siendesken kerina kegeluhenta man baNa. Rembaklah tetap man Tuhan. Paksa si uga pe sekali jadi bas kegeluhenta, ngajari kita gelahna malang nandangi Tuhan. Sakit sehat, nggeluh ntah mate, kerina e bagin Tuhan. E maka terpujilah Tuhan i bas kegeluhenta. Selaku kalak Kristen, tentuna harus sipegegehi man banta, nggeluhlah i bas pengajaren si bage rupana, keleng ate Tuhan nimai kita, gelah ola kita kernep ibahan dosa ras pelanggarenta. E maka i bas kita nimai kerehen Tuhan e, harus ka sicidahken kekelengen nandangi kalak si deban. Ras i bas kerina si e proses kehidupenta e, bahkan kemampuan untuk menikmati nggeluhta enda pe, e kerina rikutken rencana Tuhan ras perbahanen Tuhan nandangi kita. Maka mari sipegegehi man banta, ula kita lupa ertoto ras mengandalkan Tuhan i bas kegeluhenta, alu bage i bas paksa si payo, i bas paksa si tepat, Tuhan pasti nampati kita. Bersandar, bergantung, ras bersyukurlah nandangi Tuhan, alu bage Tuhan tetap si masu-masu kita. Terpujilah gelar Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami, Ikataken kami melala bujur man bandu, i bas lias ras keleng ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Bujur i bas kata Tuhan, si enggo banci idengkehken kami i bas wari si sendah enda, i bas Pekan Penatalayanen berngi si peempatken tahun 2021. Pekena-kena dage geluh kami, Tuhan. Segelah i bas kami ndalani geluh kami, tek kami man Tuhan, bage pe sabar kami nimai kerehen Tuhan i bas kegeluhen kami. Alu bage, i bas kami makeken waktu, kesempaten si lit i bas kami e, nggeluh kami bergantung nandangi Tuhan, ras mengandalken Tuhan i bas geluh kami, erkemalangen man bandu saja. Ras ngasup pe kami ngataken bujur i bas erbage-bage situasi keadaan kegeluhen kami. Terpuji termulia kami bas geluh kami, Tuhan. Bage pe teringet kami kerna kekelengen kami kerina, si paksana berduka i bas paksa enda erkiteken kelawesen orang-orang yang paling dia cintai dalam hidupnya. Tuhan, mindo kal kami segelahna kekelengen kami enda perpulungen Tuhan banci min terapul i bas kegeluhenna, i bas kata Tuhan si sehken nandangi perpulungenndu, gelah banci ka pe Tuhan i bas memaknai kematen e pe, tek ia maka enggo sikap iban Tuhan kerina inganna, sebab enda waktu si payo iakap Tuhan i bas kekelengen kami nehken padanna nandangi Kam saja. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna teman-teman kami si paksana berjuang i bas ngalaken bencana, erkiteken banjir, bage pe erkiteken gempa, longsor. Tuhan, mindo kami, segelah Kam tetap si erdahin i bas kegeluhen teman-teman kami si berjuang ngalaken erbage-bage penderitaan i bas kegeluhenna. Kerina bantuan bage pe pemerintahan kami si enggo mengurus kerna si enda, Tuhan, Kam si masu-masu, gelah banci tepat guna, bage pe nambahi gegeh nandangi kerina teman-teman kami si ngenanami banjir, bage pe gempa ras longsor enda. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna teman-teman kami si mungkin i bas paksa enda lit i bas keadaan sakit daging kulana, bahkan lit si terpapar virus corona, si harus berjuang guna banci melawan virus corona enda. Tuhan, mindo kami keleng atendu. Kam si nampati teman-teman kami, Kam si mereken gegeh man bana, bereken pe man bana kesehaten, gelah banci pe wari-wari si reh enda beraktivitas ka ia mulihi. Begi kami berita teman-teman kami piga-piga enggo ka banci mulih i rumah sakit nari enda pe ngataken bujur kami man Tuhan. Tek kami maka enda kerina rikut campur tangan Tuhan, ras terpujilah Tuhan i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, idungi kami dage pekan penatalayanen kami berngi si peempatken enda, ras aturkenndu kegeluhen kami, segelahna bas wari si pepagi banci ka kami ngikuti pekan penatalayanen berngi si pelimaken, dingen terpujilah gelarNdu i bas kegeluhen kami. Alemi kami Bapa, i bas kerina salah lepak dosa pelanggaran kami, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anak Tuhan. Sebab reh kami ertoto ngataken bujur man bandu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, jumpa ka kita pagi i bas pekan penatalayanen berngi si pelimaken. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi. Ia tetap si ngkawali.